Тӗп хулара ҫӳп-ҫапа уйӑрса пуҫтармалли тепӗр контейнер вырнаҫтарнӑ. Халӗ хутпа пластика тата кӗленчене Николаев космонавт ячӗпе хисепленекен паркри савӑта тултарма пулать. Ҫӗнӗ проекта хулара пурӑнакансем хутшӑнаҫҫӗ-и? Ӑпӑр-тапӑра мӗншӗн уйрӑм пуҫтармалла? Ҫак ыйтусен хуравӗпе пирӗн корреспондент Елена Дмитриева кӑсӑкланчӗ. Уйӑр кӑна. Ҫак ятпа ача-пӑча паркӗнче ҫӗнӗ контейнер вырнаҫтарнӑ. Ӑна ыттисенчен тӳрех уйӑрма пулать, вӑл решеткеллӗ. Ҫапла майпа кунта апат-ҫимӗҫ юлашкисене пӑрахма юраманнине ҫынсен тӳрех курмалла. Ҫак савӑта ахальтен мар Николаев паркӗнче вырнаҫтарнӑ. Кунта кашни уйӑхра экологи акцийӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хула ҫыннисем парка килте ӑпӑр-тапӑра илсе килме хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Малашне Шупашкарсем ҫакна ахаль кун та тума пултараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли савӑта кӗленче, пластик, хут тата тимӗр кӑна тултарма юрать. Шӑпах вӗсене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеме пулать. Ҫак йӗркен ырӑ енӗсемпе хула ҫыннисене хастарсем паллаштараҫҫӗ. Шупашкарта шкул ачисен Ремес экологи ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Ҫут ҫанталӑк тусӗсем ҫӳп-ҫапа уйрӑм пуҫтарма сӗнеҫҫӗ. Ҫӗнӗ проектӑн паха енӗсем пирки каласа параҫҫӗ. Сӑмахран, нумай вӑхӑт ҫӗрмен япаласем ҫӗре пысӑк сиен кӳреҫҫӗ. Николаев паркӗнче ятарлӑ савӑтсене тин кӑна вырнаҫтарнӑ пулсан, Ҫӗнӗ хула микрорайонта тата Ҫӗнӗ Шупашкарти хӑш-пӗр кил картишӗсенче ҫӳп-ҫапа икӗ уйӑх каяллах уйрӑм пуҫтарма пуҫланӑ. Чылайӑшне ҫӗнӗлӗхе йышӑнма йывӑр. Ятарлӑ контейнерсене апат юлашкисене те яраҫҫӗ. Ҫапла майпа савӑтри хут ҫӗрет. Малашне пӗр тапӑра уйӑрса пуҫтарни республикӑра пурӑнакансен тӑкакӗсене пӗчӗклетме те пулӑшӗ. Ыйтӑм ҫынсем ҫакна тума хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗ. Анчах та хальлӗхе нумайӑшӗ ҫӳп-ҫапа пӗр хутаҫах тултарать. Кансӗр пӗр пакета пуҫтаратпӑр. Кайса пӑрахатпӑр мусора, все, пӗр пакет тултаратпӑр та. Хамӑр ялта унта уйрӑм контейнерсем ҫук. Ҫавӑнпа пӗтӗмпех пӗрле пуҫтаратпӑр, пӗр контейнерне. Эпӗ ялта пурӑнатӑп, ҫавӑнпа та ман хӑйӗн вырӑнӗ хӑйӗн вырӑнче. Ҫӗрмелли вӑл хӑйӗн компостный кучу унта хӑй ящик, а ҫунтармалли веҫ хӑйӗн вырӑнче хӑй пачук. Уйрӑм пуҫтармалла. Пластик уйрӑм, кӗленче уйрӑм. Вот. Мусор кухнисене отходы уйрӑм, конечно, ҫавӑн пек тумалла. Нем пек, если контейнерсем пулсан, эпир хаваспах ҫавӑн пек уйрӑм пуҫтарасшӑн. Контейнерсене лартса хунӑ бумага валли, хут валли, стекло валли хӑйӗн валли, батарейкӑсем хӑйсем валли ҫавӑн пек. Эсир вара уйрӑм пуҫтаратӑр-и? Уйрӑм пуҫтаратпӑр. Уйрӑм пуҫтарма тӑрӑшатпӑр. Енчен те ҫӗнӗ проект аван ӗҫлесе кайсан ҫӳп-ҫапа уйӑрса пуҫтармалли савӑтсене ытти картишсене те вырнаҫтарӗҫ. Ҫапла майпа кӑна эпир тавралӑха сыхлама, ӑна экологи тӗлӗшӗнчен тасарах тума пултарӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.